Mae Technoleg Iechyd Cymru yn ymchwilio i effeithiolrwydd clinigol a chos technolegau iechyd nad ydynt yn feddyginiaethau. Mae'r ymchwil yn cael ei ddefnyddio i gyhoeddi canllawiau i randdeiliaid gofal Cymru ac i'w cefnogi i wneud penderfyniadau sy'n seiliedig ar dystiolaeth. Gall unrhyw un awgrymu technoleg i ni ei hystyried. Mae hyn yn cynnwys unrhyw un sydd â diddordeb mewn iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru, fel clinigwyr, gweithwyr gofal cymdeithasol proffesiynol, ymchwilwyr, cleifion, gofalwyr, datblygwyr technoleg ac aelodau o'r cyhoedd. Gallwch gyfrannu eich syniadau drwy ffurflen awgrymu pwnc syml ar y wefan, a gall ein hymchwilwyr eich cefnogi drwy'r broses hon. Mae ein cylch gwaith yn cwmpasu pob math o dechnolegau iechyd ar wahân i feddyginiaethau. Mae hyn yn cynnwys dyfeisiau meddygol, profion, gweithdrefnau a llawer mwy. O rwymyn clwyfau i robotiaid llawfeddygol, profion pwynt gofal i realiti rhythwyr a thu hwnt. Mae gennym diddordeb mewn cael eich awgrymiadau ar gyfer technolegau a fydd, yn eich barn chi, yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i bobl a gwasanaethau gofal yng Nghymru. Gallwch wneud awgrymiadau yn eich amser eich hun. Does dim dyddiad cau, ond pan fyddwch chi'n barod, bydd ein tîm wrth law i weithio gyda'ch syniadau. Gallwn weithio drwy eich awgrymiadau gyda'n gilydd i wella ansawdd y gofal ar draws ein gwlad. Dechreuwch ar y broses heddiw. Ewch i www.healthtechnology.wales/suggest-a-topic.